Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 169. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa cilwergirtinê dikira ka Pêxemberê Xweda aleyhisselam cilên çawa werdigirtan, rengê cilên wî çawa bîn, wergirtina çi rengê cila musteheb e yanî çêtir e û rengên di caiz in ne caiz in, me behsa va dikir. Gora rêza Riyadussalihînê em hatibî hedîsa 785ê. Em ê dest xwendinê bikî û wergerînî zimanê me yê kurdî. Wa an Ebî Seîdin Emr ibn Hureythin qale, Ebû Seîd Emrê kurê Hureyth hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje, Keennî enzuru îlâ Rasûlillâhî, Resûlê Xweda aleyhîssalatu wesselam pîş çavê min vana heç wekî nuhû vê bêhnê e lî lê lê meyze dikim û lê dinêrim, welî pîş çavê min vana we aleyhî îmametun sewdâ-u li ser serê wî şaşikek reş, şaşikek, şaşik, îmamek, cira bijin şaş, li ser serê wî hebî reş, rengê wê reş, qed erxa terafeyha beyne ketifeyhî, serê her du serê şaşka xwe ber kermila xwe de, ser kermila xwe de berdabîn. Pişta stoya xwe ser kermila xwe de berdabîn, welî daketibî, yanî her du serê şaşka wî. Rewahu Muslim, Ev hedîsa ha Îmamê Muslim neqil kiriye. Mena vê çi ye? Yanî ev hedîsa em çi dersê jî distînî? Rengê reş jî mirov kare wergire. Ev ne ne guneh e, caiz e. Belê. We fî rîwayetin lehu, rîwayetek di de hatiye neqilkirin dîsa ji Ebû Seîdê Emrê kurê Hureyf, Dîsa li Muslim de hatiye qeydkirin, Enne Resûlullahî xetebe nase, Pêxemberê Xwedê xîtab insana re kir, xîtaba insana dikir, ji we re dipeyivî û û qed erxa terefeyha beyne ketifeyhî, her du serê şaşka xwe nav pişt kermila xwe de, pişta stoya xwe de berdabîn. Yanî Her du serê şaşka xwe ber pişta serê xwe de berdabî Rewahu Muslim. Ev jî hedîsa Hecî Muslim neqil kiriye. Hedîsa 786ê Ve an Aîşete radiyallahu anha qalet Ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin, jina jina Pêxemberê Xwedê, kilfetê Pêxemberê Xwedê, Xwedê jê razî be ji cama Aîşe, gotiye, Kuffine Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme fî selâseti ethwâbin bîdin suhûlîyetin min kursufin leyse fîhâ qemîsun ve lâ îmâmetun. Bêje Pêxemberê Xwedê hat kifinandin. Wextê Pêxemberê Xwedê emrê Xwedê kirî, wefat kirî, hat kifinandin nav sê parçên qumaş de. Sê parçên qumaş de. Cilê sê parçe cilê spî cilê spî û li kû de tehta çêkirin ew qumaş kû de tehta çêkirin îmalat kirin li Suhûliyê li gundê Suhûliyê cere gota Suhûliye yanî ew qumaşê Suhûliye mesela em bijî şîlê şey bezê şîl e. Yanî qumaşê filan derê yanî ew qumaşê li gundê Suhûliyê tehta çêkirin ji sê parçe cilên spî hat kefinandin ji pembû bîn ji pembû hatibî çêkirin û lê belê şaşik û kiras tê de tune bî yanî şaşik û kiras li kifnê wî de tune bî yanî manî me kifin pê şaşik e û pê kiras e. Kifnê welî nedurî, manî me nedurî li wer kifin tên kifinandin mirî. Pêxemberê Xwedê ji sê parçe qumaşê ji gundê Suhûliyê hatî çêkirin, qumaşê ji pambû hatî îmalatkirin û hat. kifinandin, lê belê şaşik û kiras tê de tune bî. Ev hedîsa he kê rîwayet kiriye? Muttefequn eleyh. Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, her dika rîwayet kirine. Em guhayê hedîsa 787ê. Ve enha qalet, dîsa ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, gotiye, Xerace Resûlullahî zate ğedatîn, Pêxemberê Xwedê rojekê sibehî, sibeha sibeha rojekê derket ji derva, ve eleyhî mirtun murehhelun min şe'rin eswede. Belê, E. Ser çi hebî? Li ser mirtun murehhelun belê ji werda bû belê cilik lê bî lê belê rismê rismê kurtanên devê rismê kurtanên devê ser wî cilê bîn Yanî ew cilî welî muneqeş bî neqiş lê hebîn neqşê kurtanê devê û belê ji mû hatibî çêkirin lê belê ji mû ji mû çê çê bibî yanî îmalat wê ji mû bî belê. Ev hedîsa he Muslim rîwayet kiriye rewahu Muslim ev hedîsa he Muslim rîwayet kiriye. Wî zemanê welî bî cilên ji pambû çêdibî vî zemanê ji pambû dîsa çêdibe ji hiriyê çêdibî ji mû ji mûyê paz ji pazî çêdibî Pêxemberê Xwedê cilek welî li ser bî. Em ji vê fêhm dikî cil muhtemel e neqişkirî jî bin. Yanî resm ne resmê heywana, resmê nebatata, resmên tiştên din ser cila hebe. Ev tiştik caiz e. Belê hedîsa 788 Ve anil Muğîreti ibni Şu'bete qal, radiyallahu anhu qal, Ji Muğîrê kurê Şu'be hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, Kuntu ma'a Rasûlîllahî zate leyletin fî mesîrin. Seferkê de, rêkê de, şêvekê ez li nik Pêxemberê Xwedê bîm. Em şêv rêva diçoyî, el nik Pêxemberê Xwedê bîm. Feqale lî, Ji min re hûlî got, Eme'eke ma'ûn, av nik te heye, av cem te heye? Fequltu, Ne'em. Got min got, Belê, av cem me heye. Fenezele an rahîletihî femeşa heta tewara fî sewadil leylî, ji heywana xwe peya bî, ji heywana xwe hat xwarê û rêva çû, av dest xwe girt, rê de çû heta li tarîtiya şêvê de winda bî. Welî ji ber çavê insana winda bî tarîtiya şêvê de. Thumma ca, piştî fitirî, feefragtu aleyhi minel îdawetî, min ji ava misînî, ji ava misînî li destê wî kir. Ewî yê dest min ji birta, min av li destê wî kir, ava ji ava misînî. Fegasele wechehu we aleyhi cubbetun min sufin, rûyê xwe şûşt, cubbekek, cubbekek Hirî, cubekek hirî ser bî, yanî ser bedena wî bî, wergirtibî cubekek hirî. Felem yestati en yuxrice zîraeyhî mînha, lê belê milê wî teng bîn, milê wî cubê teng bîn, nefireh bîn, nekorî milê xwe kifş bike, destê xwe tê re derîne, milê xwe tê re derîne, bi qena milê xwe bişî destmêj bigire. Heta exrecehuma min esfeli cubbe min esfeli cubbetî ew bêjo milê xwe jê derê xist. Milê xwe jê derê xist. Nekorî bervo bike heta ku destê xwe çunku tang bî nekorî bervo bike milê xwe jê derê xist bin cubbe ra yanî milê xwe derê xist û welî şû fegasele zîraeyhî her du milê xwe her du milê xwe şûştin we mesehe bi re'sihî mesho serê xwe kir. Milê xwe yê rastê milê xwe yê çepê şûşt û milê xwe jî derê xist. Nekorî bervo bike û mes serê xwe meseh kir destmîja xwe welî girt. Thumme ehweytu li enze'e xuffeyhî min xwe tewand ez Xufa wî, xuf yanî solka wî, ew sola destmêj ser digire, yanî bi destmêj dikin pê xwe, dibêjin meshu alel xuffeyn. Ji ber dibêjin xûfik, ew xûfka wî min qesd kir ez derêxim, min va ez derêxim ji lingê wî, feqale de'huma fe innî edxeltuhuma tahireteynî. Got wa dernêxe, ji lingê min wa dernêxe, me ew bi destmêj wergirtine. Yanî ev destmêj min wergirtine, melîme seferê de Sê roj û sê şêva mûkore xûfka xwe neyexe, lingê xwe neşû ji bo destmîjê. Şertekê ku mû bi destmîj ser ser bi destmîj bi destmîj ew xûfe xûfik wergirtibe. Got derneyexe. çimku me ew bi destmîş wergirtiye. Ve mesehe aleyhima mesho ser xofkê xwe kir. Mesho ser xofka kir, yanî destê xwe şil kir welî xefîf pê va anî. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim hertka neqil kirine. Ve fî rîwayetin, rîwayetek di de hûrî hatiye, ve aleyhi cubbetun şamiyetun dayyaqahul kummeynî, dayyiqatul kummeynî. Cubbeyek şamî. Hingê Şam malî me ne destê Îslamê de bî. Destê Rûmê de bî. Destê Bîzansê Rûmê de bî. Vica cubbeyek şamî yanî li Şamê hatî çêkirin, hatî çêkirin li ser bedena Pêxemberê Xwedê bî, milê wî teng bî, nekarî berva bike, milê xwe jî derêxist welî destmîja xwe girt. Em ji vê çi fêhm dikî? Cilên ecnebiya jî, mesela em bijî ev gumlek e, em bijî çakêt e, Şalwara pantolona ev ji memleketên dijî muhtemele hatbin yanî hatbin cem me mesela ji Ewropa cil hin cilê Ewropa em li werdigirî şertê ku tesetturê temîn bike û bedena me bisitirîne ne zêde teng be yanî babetê mirov insana be babetê jina be mêra be mû kare mirov kare wergire yanî çimku pêxemberê Xwedê cilê şamî wergirtibî cubekek şamî wergirtibî yê ke ew îmal kirbî her weya fileha yan jî cuhiya ew ew îmal kirbîn çêkirbîn pêxemberê xwe werdigirta. وفي رواية روايتك ددا أن هذه القضية كانت في غزوة تبوك. اف مسئله هل كوی ده درباز بیا اف حادثه ها یعنی پیغمبر خود ش سفر که داره داده چا اجل نکوی بین ولی اف کی ده کی سفره؟ سفر تبوکه. هر سفر تبوکه ده اف حادثه ها درباز بویا. باب استحباب القميص. بحثا مستحبونا یعنی سنت بونا یعنی خیر بونا ورگرتنا کراسی مو کراس ورگیره. کراس معلومه کراس نه لازمه وای عربا مثلا برمارا بخره که بله مثلا گندن مال مملکتا کراس در پی هبید کراس ولی کرد بین حتی سر اهلیش که جانو بن اهلیش که جدی کتان ها ور یعنی مستحبونا یعنی باشبونا خیربونا ورگرتنا کراسی کراس. معنی بهتر جن کراس وردگیرن کراس جنا دریجه لکراس میرا کرتا سن جبیان هو ام بيجي 20 سال که ام بيجي 3 سال که المملكة مال مل ما شرقه اف وردگیرن نه هم مثلا مل هندستان پاکستان دیسوا کراسا وردگیرن میر. یعنی مستحبه مرو کراس ورگیره چونکو تستر مصبحی تأمین دیگه وجود ما بدن ما صحی و برند دسترینه. حديثة 789 عن أم سلمة رضي الله عنها. أم سلمة هات نقل كنا خود جرازي قالت كان أحب الثياب إلى رسول الله القميص. كراس اش حمي لباسه بهتر پیغمبر خود حجی دکر لباسش حمیا بهتر پیغمبر خود حجی بکرا کراس بی. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. أف حديثها أبو داود والترمذي نقل كنا قوتنا الترمذي قوت أف حديثها حسنة يعني نا ضعيفة. بله بلال وده بسکنه خوشکو برین دلال درس ما بلال وده خلاص بسکنه ویدیو ما دریج بی حتی درس که ما یاده بمینن خیر و خوشیه دام.